Ki nunka ka ta negadu Ei mi Santiagu Ki kel no algen sta alinhadu Ei mi Santiagu Karanhada sta visiadu Ei mi Santiagu Nunka ta bai po ki sta fladu Ei mi Santiagu Si nu txona nu masa bosta Si nu txona nu masa bosta Si nu txona nu masa bosta Nu masa bosta firmeza. Dja N kansa pa mi dja N sa ta da kes pason Pa mi ami é dada Ami é otu stilu tanbe Foda-se ken ki é ma bon ki mi fla la Kel pasu la dja sta la Porra kel é anu di spiriensia Kel é anu di spiriensia Família Oia mas bes gostosão na nhos ekran li Credo otu stilu gal li mi N tene novu visual gosi otu stilu Ken ki Ken ki atxa ma fika fixi pa dexa la na komentariu. Nton, família, sima N ta fla nhos senpri, nhos subskreve na kanal i nhos mantén kel like li pa fortalese vídiu pa txiga na más algen, ô no? Ya, sima bu txeka na títulu, oji nu sen fala di kes artistas kauverdianu ki toma fama dipôs un des, Rony Cirilo, un des, Rony Cirilo. Tudu algen, primeru artista si ki pidi algen dansa, faze kilu, mas akilu, mas dja stanta Dizaparese, ka sa parse na mídia más. Kuzê ki pasa? Hã? É kel primeru dizaparesidu ki N ta ben ku el li, kredu, abo kel-li N ka sa kuzê ki pasa. É un algen ki ta sta 100 pur sentu online, tudu óra ta fala na vida di algen. El é más fofokeru ki mi, hã? El, el, kredu, N ka sa kuzê ki pasa, hã? Kuzê ki pasa ku Diabona, nha Diabona, un deu, Diabona, Diabona, mi N ka ta oiba más Diabona. Diabona, obi go, ma ku fika ta faze kes kuza la no, Diabona. Ta fika na xeia algen ki mokou. É pa, é pa, é pa, é pa, é pa estriar, pa el tô ku vergonha. Sima el tenta umilha-m, pa, pa el xinti umilhadu tanbe. Si kre el ribaxa nha kabesa, si kre minis komenta kes ki es kre pa es é livri pa es komenta kes ki kre, pa el xinti tanbe umilhadu. Pa. Kuzê ki sta pasa ku Ania ba? Ha? Undi ku sta kambadu? Alex? Ha! Nhas bai ma soka pa minina prenha ki dja ten 9 mes. Prenha, Alex, prenha. Mos! Alex, Má é prenha. boka! E prenha ngo, e. Bu ka sa Sim, prenha. lisensa. Lisensa. Sim, bai pa la. Ora brincadeira ma Diabona foi um di kes polémica di Cabo Verde, tudo hora online, tudo hora ta fala di vida alguém, ta fala isso mas aquilo, mas tanta desaparece, ka ten ai, ka ten um di Diabona, nada mas, será ki Diabona Kuzê kontise? Diabona da un sinal di vida su sta viva Diabona si no N ta manda pulísia pa Ya dipôs di Diabona nu ta bai pa Pexeru Lijeru nha genti Rapaziada mi kantu ke múzika Pexeru Lijeru sai kri Pexeru Lijeru Kel pexeru lijeru Pexeru lijeru Txoma txoma tibaron Para pasu di kamaron Txoma Kel pexeru lijeru Kantu ke múzika li sai nha manu Ta ka toka dja Dja N sa ta vibra dja N ka pode Ih! Ka pode fika paradu an Inda pikena ta senta fla Psiu! Ei sinhora kunpra-m pexi Ei sinhora kunpra-m pexi Nananana oh Ei sinhora eu ten fornu Nananana oh Epa! Rapaz ta da truki Abo ka sabe kuzê ki é pexi an Inda lijeru ta fla Pa ka tra pexi na fornu. Po pexi na fornu, po kusa ta forna. Po pexi na fornu, po kusa ta forna. Fornu, nhos ki ka intende, kel-li é kódigu. Kel-li é sô pa nos ki é spertu ki ta panha kes kuza li. Má ben ta xplikau ben. Las pexe. Pexe, yes, yes. Ka pode fla pa YouTube buru. Yes, pexe. La pa forno, forno, ka forno di kuzinha. Be, be, kalma, kalma, N ta xplikau. Las pexe, yes, pexe e las forno. Pa ka tra pexe del forno para nada ki ten. Bu ta intende? Dja bu ka. Ta spera pa dja intende, ta spera pa dja intende kuzê ki pexeru lijeru sa ta fla si. Mas, nu bai fora brinkadera, kuzê ki pasa ku pexeru lijeru, nha genti? Kuzê ki pasa ku kes ki traze so bons sons, yo? Boka ta ngoda mar pa pega pexi Pexi ta more pa si boka Mora pexi mi N odjal Mora gatu N sa admiral Mo piskador N ta ngoda mar pa pega pexi Xê, i pa kel nos terseru artista ki nu traze li kredu, N ta ka fla kel nhos ta sabe, si N fla si, N ta leba sukupira kodê. Sukupira kodê, sa da-bu Pandora kodê, ten rosi di Dora kodê, sa do no mexe. No mexe kodê, cuz MC Anti Pui. MC Anti Pui. Sta na casa. Sa do no mexe kodê, sa do paradu. MC Antipui, abe dodu, MC Antipui, bu ben ku uma vibrason na street, dipôs pa bu dizaparese, si, Antipui, abe dodu, MC Antipui, ami kantu bu dansa kes son, anda la na mexe, N fika ta da. Kel múzika li da ki é sima pipe na piskosu, man. Kel múzika li, fi, sima pipe na piskosu, N fla pikena, dja fika paradu, mi ki sa ta doli. Nero no México te da do pará. México te sa do pará. N pode fla ma kuazi 100 pur sentu di kabuverdianu konxe kel artista li man. Man, kel li si bu ka konxe propi, ui nha mai so su nase onti ou inda bu sta na kel ki sta dentu bariga pa sai dja sai pamodi dadu anti N pui. Ha? Ken ki Ken ki sa ta nase es tenpu li ten ki sabe pamodi dadu no mexe. Mi N sabe ma mama toma no mexe. Ha? Punta mama kuze ki no mexe ta fla-u. Ha? MC Andy pui ben pa fai susesu. E ben e traze so hits, so hits dodus. Riba ban rai Kapiton, kapiton, kapiton di ekipa é mi Kapiton, kapiton, kapiton di ekipa é mi. Kapiton di timpe é mi. Ken ki é kapiton? Kapiton, kapiton, kapiton di ekipa é mi. Kapiton di ekipa é mi. Kapiton, kapiton, kapiton. MC, nhos ten spika, nhos ten spika. Kuzê kuzê ki é kapiton? Obi palavra dretu bu intende. Kapiton, ha? Kel é só nos di CV ki ta paga bo ki é di otu ladu pa se bu ta intende. Kapiton, les kapiton, les yes. Kapiton, el ki el ki é donu di sistema, ha? El ki é patron, ha? Kapiton, kapiton di ekipa é mi. Próximo desaparecido inda ka fla Jessica. Mora sem fala. Jessica. Xixa na boka. Credo, keli nem ka mesti fla nome pa nhos serta ki artista ki ta kanta la, Deus sabe nada mas ki nada menos ki Veiga Brom. Jéssica, namora sem fala, Jéssica, a xixa na boca, Jéssica, ribo fazer troça, Jéssica, galinha na tchoca, Jéssica, se ser mau tu só provoca. Ya man, sima nos tudu konxe Veiga Brom pode fla 100 por sentu di kabuverdianu konxe Veiga Brom. Man, kel-li é verdadi, bo ki ka konxe bu meste dadu ku pó na piskosu propi, han, ka so pé na piskosu, pa dadu ku pó na piskosu pamodi Si bu ka konxe Veiga Brom, abo bu ka sta na CV. Santa Mara sta na telefone Mega ku Goga un sta mustural Si da pa kosta sta butural Dentu França na Portugal Saúde natural, burro na kural Ka. Nu ka ten nada fla gaju é talentoso gaju é bom na faze é ke patron de rimas. Riba di mesa, faze un promesa Na youtube N sta ku sem pressa Goxin di pressa, oxi N sta li Dentu di bairro nu ka ta fladu Uja ku lia sa ta infiadu N ka malkriadu, N ka djobe pa ladu. É ke bo som é ke otu stilo galo pop man. Xefi di ratazana ta faze kuza ki ta bota stanha Pamo sistema na mesa ranha Ganha son e vem com calma Vem aqui, fica aqui Vou fazer tudo que você pode Epa! Família, kel-li ki foi vídeo di nos miúdu King na casa. Então, si bu gosta e bo la na casa, kel di kes 4 artista ki N traze li, kal des ku ta kre pa regresa más rápido possível, dexa na komentário. E kal ki pou ta dansa na festa ki bu ka obi se som, bu ka para, un des ki dexou ses marka mesmo ku fla pô kes li ten talento, kal des dexa li na komentário. E tanbe ka bu skese di subscreve na kanal pa fortalece un gajo di otu silugaru tanbe. É nos, un grandi beiju. Tu não tá, tô mesmo assim com saudade.